lo que me llevo ya, pero rompiendo mi acento con el alma estremecida. Virgencita compasiva, ella pues acá. Si mi canto la perturba tu alma adormecida, despierta niña querida, será el juro hueterí. No te ajenes de tu amigo que te adora con demencia. Desperta pues tu inocencia, se tormento en mí. Aunque mucho he sufrido tu ausencia en los desiertos, nunca el pensamiento de Wichen hay porque eres tú mi estrella vespertina y guiadora. Me imagino a todas horas cuando me miro navegar. Si me hallo desolado al más hondo cautiverio, me engaña el misterio, moviéndolo rezar. Más aumenta mis amores la distancia opresora, ni la más perversa hora andaica tú y cereza. Pero hoy la ingrata dicha me arrastra hacia tu lado, de los tiempos dilatados a un ajero un gran ecoy, pretendiendo esa mirada de tus ojos rutilantes. Me postré aquí delirante y epiguay charopenoy, pero al fin llegó la hora que mi vida deseaba. Esa hora alejada se guiba y en los bosques más sombríos, en rincones separados, donde nunca ha llegado neñe ese tu paseo. Largos años se pasaba en mi nido solitario, pensativo y visionario, ese año me dejé, cobijado de tinieblas sin la luz de nuestro cielo, sin ningún grato consuelo a sufrir por él. Como ráfaga ondulante vengo al pie de tu ventana, desperta joven lozana, anire y por llevo ansioso entre sus plantas para verte hoy siquiera. De tu reja hechicera, monojo, te saga